tere! Meil on energiavaegus. Nii et kus saab energiat? Metsast. Õige. Ühesõnaga meil on varustus ja väga äge, stiilne, old school varustus. Varsti näete. Aga tahaks mingisugust väerohtu ja väevitamiinisid korjata. Vaatame, teeks ühe hea väetee. Energiatee. Kohe energiat siin. Jah. Palun. Vot, see on murakas, väike pisike, see on nagu muraka lapsuke. Nii väike alles. Igatahes vaatame, mis me siit metsa all head mahlast leiame, mida kuuma vee sisse pista. Üks asi ma tulin just meelde, ma tahtsin tegelikult küpsiseid ka kaasa võtta, aga nüüd jäid need maha. Aga jah, metsaküpsist hakkame tegema. Aga noh, kui keegi oskab öelda, kuidas käib bushcrafti küpsise valmistamine metsas, nagu käepärastest vahenditest siin juulikuul näiteks, siis andke teada, kirjutage meile. Või augustikuu retsepte, jah. Et siis proovime ära. Jah, teeme valmis. Siin on siis meie luksusliku bushcrafti matkatooli komponendid. Et kes ei ole veel seda videot näinud, siis märgin ära siin, vaadake, kuidas saab ühe mõnusa tooli teha 60 minutiga. Vot. Saaks teha nagu geotooli peituse või sellise kaardisüsteemi, kus kõik bushcrafterid ära peidavad toolid, lauad, kõik muud, et noh, siis näeb, kes tahab, saab kohe jälle kasutada nagu rattaringlus. Ja. Esimene komponent tee, siis see on hea mõnus küps murakas. Vaat, kui pealt vaatad ei märke, aga näed, kus ilus kuldne siin päikse all. No näed, kus ta ikka ilusest oskab ära peita ennast. Nii on. Võtta, siin oli veel, aga astu nüüd. Aha, oi, kui ilusad. Ja siin kõrval kuskil oli veel lähedal. Oi, kogemata läks suhu. Pidin topsi panema, aga noh. Aha. Aga õnneks siin on seda materjali. On ju hea ikka tühja termosega ringi käia. Alati keegi mööda käia paneb siia midagi. Muidugi. Ja, jälle üks tarkuse tera. Tuled metsa, tühja topsi või teha? Ei pea ainult tänavatel käima tühja topsiga niimoodi ringi. Saab ka metsas. Korjame siis juba natuke mustikaid ka tee sisse. Et mustikat vajame me kõik, see on antioksüdantide rikas, see toetab seedimist, parendab silma nägemist, peatab isegi vananemist ja et tähtsad artiklid kõik sellest kirjutavad, et uurige ja küpseid marju tunned, kui ta on magus, mõnus, tuleb süüa iga päev peotäis. Murakatega on samamoodi, et need on sama tervislikud. Neis on ka palju antioksüdante ja kõike muud head. Et tegelikult marjadega ongi umbes metsas nii, et kui ühe küpsusaeg parasjagu lõppeb, siis teise oma algab, et kogu aeg on järjepidevus. Lähme metsmaasikatest ja murakatest mustikatest hiljem pohladesse, pohlade järel hakkavad tulema juba jõhvikad, küpsed head jõhvikad. Kogu aeg on midagi head toidulaua peal metsast. Vot. No, kus on ikka ilusad küpsed murakad. Tegelikult head magusad metsamarjad ongi küpsi seest. Vahepeal võtame natuke värskeid pohlavõrsid ka. Et ka väga hea jälle ravitee igasuguste seeliste hädade osas, millest tavaliselt rääkida ei taheta. Noh, alati julgelt. Ja pohlatee on selleks, et öösel ei peaks vetsus käima need, kes mingil põhjusel sagedasti käivad. Aga meie siin ennetame pigem jälle. Nii, alati on hea, kui pink on kohe võtta. Jah, palun, pakistet. Peab meid küll vastu. Kui katke läheb, siis lähme mõlemad dieedile.
võtame siit väikselt kuuselt siis ka, need on sellised mahlasemad. Need suuremad kuused on juba puised ja kuivad, et seal enam vitamiine, C-vitamiini ja muid väga enam ei ole võib-olla nii palju. Et muidugi suve alguses ja kevade lõpus on muidugi nad kõige mahlasemad. Mis su siin karbis on ohtlikud elemendid või? Vot nii, et ei ole tuumamärke, ei ole, et kindlasti mõned tunnevad ära, et see on nii-öelda vanakooli turistipliit. Siia käib piiritus sisse ja proovime siis ka täna sellega siis nii-öelda vee keema või ütleme siis vee soojaks. Et keema me ei lase, ravimtaime tee jaoks vett, puhast vett. Kui vesi vajab läbi kuumutamist, siis laseme korra 100 kraadi juurest läbi. Võtame kraavist või kuskilt, aga kui kraanist vesi lastud, mitte kraavist võetud, siis 60-70 kraadini, siis jäävad veel head raviobadused ka enamjaolt alles. Vot, siis preili meil valab siia sisse piiritust. Siin on meil lehter, see sisse. Nii, paneme siis nüüd korgi peale. Tagasi. Siit saab kuskilt õhku ka reguleerida. Ja siit läheb siis nii-öelda. Esmalt peab seda vist nii, peab seda natuke kuumutama ka siin. Vaatame, mis siis edasi saab. Ja gaasiaurud tekiksid siis siia alla natukene vist paneme ka piiritust nii. Natuke soojendame seda süsteemi. Et siia alla peaks sinna leek tekkima siia vahesse. See metall anu juba tekkis minu meelest. Peab sinna kuumenema, ta veel ei tekkinud. Ja siis on näha sellist sinakat leeki. Praegu tuleb siin leek siit alt. Aga kui me kuuleme, kuidas gaas hakkab siin nagu siis sihisema, siis on teada, et hakkavad juba gaasiaurud tekkima. No kas said tööle? Natuke näed, siin peab kallakuga hoidma, siis siit nüüd see piiritus tuleb juurde. Nüüd saab ka reguleerida. Nii, midagi ta siin tegi, aga see pealevool ei ole kuidagi sujuv. Proovime veel. Kui peab selle korraliku pealevoolu, siis ikka läheb ikka korraliku leegiga. Aga preili, palun vette. Ma nii kaua natuke keeran väiksemaks. Ja ega ta siin niimoodi põlebki. Paneme siis vahest kustub vist ära, aga natuke põleb. Näed, nüüd ta hakkas. Kuulete, jah, sellise häälega on nüüd selline puhas põlemine. Ja asi natuke junksub, aga vahest katkeb ära ka millegi pärast. Kasutame siis praegu väikest leeki. Et praegu on küll kõik vaja ohutult teha, et sellepärast kasutamegi sellist vahendit, et ei hakka kuskil lõket tegema. Praegu on ikkagi kuivem aeg ja teeme hoolivalt niimoodi ära. Nüüd paneb mõnuga. Nii, nüüd on juba vesi siin mõnusasti sellises olekus, et tulebki panna väemarjad sisse ja taimed. Nii. Väga hea. Kas on midagi veel? Ega te kuhugi midagi nüüd suhu ei pistnud? Pistsite küll. Nii, ega siin kaua aega polegi olnud vaja oodata, et selline mõnusasti nüüd siin madalama tule peal veel tõmbab. Natukene veel mullitab, väga palju ta ei kee siin praegu. Et oleme siis selle nooruse eliksiiri tõehetkedel, et
meil on nüüd au siis siit kallata ja üks nipp ka läks juba meelest, et kui tahad, et siit midagi sellist kaasa ei tule, siit kui kallad, siis võtta üks selline kuuseoks ja võtta nuga ja lõika siit niimoodi ja siis saab siia niimoodi ette pista. Pluss ta vist on kuuse maitset ka natukene. See ei, praegu enam siin sees on juba kuuske omajagu, et siis ta peamiselt ei tule siit kaasa seest asjad ja vaata siit, et nägite. Nii. Ja nüüd paneme siia teise ka. Ja näete nagu vein. See ongi, ega siis vein on ka ju väga asi on kogustes, nagu öeldakse. Ja. Nii. Voh. Palun. Aitäh. Et küpsist ei ole vajagi ja mõtlesime, paneme mett ka juurde, aga tead, ei ole mett ka alati vaja panna. Et puhas ehe maitse, et siit on tunda praegu kõige rohkem murakat ja see värvus tuleb muidugi mustikast. Väga hea. Jah, lõhnast on kõige rohkem murakat. Minul on kahjuks termostass. See tee natuke jahtub siin aeglaselt, nii et ma hetkel rüübata ei saa. Peab usaldama Williamit. Ta võtab ninaga alguses. Jah. Pärast siis võtab tee peal suuga ka. Tuleb nii. Aga kuidas maitse on? Väga hea ja tehke ka teie head mõnusad teed ja varuge talves ka häid igasugu ravimteesid metsast ja igalt poolt mujalt loodusest ja mõnusat teetamist teile. Järgmise korrani. Tšauka! Tšauka!